Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu ithinta umlisa obizwa ngo-handsome ukhuthuza laphana ey'nkundleni zokuxhumana odumile ngokuswenka laphana wey'ngane zakwethu. Injabulo ibe inkulu kubathandi benkundla yokuxhumana eyuchungechunge uTikTok ngenkathi bebona intombazane laphana uvelile ejwayele ukujuwetha amavidiyo kakhuthuza laphana wey'ngane zakwethu edansela iy'ngoma zamaciko kamaskandi laphana wey'ngane zakwethu. Bashaya ihlombe kanti sekudala nje le ntombazana maningi amavidiyo ejwayele ukuwajuwetha laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngalokhu kukhuluma kakhulu nje sizokudedelela ividiyo uyibone laphana le ntokazi idansa ilingisela ukhuthuza. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba, ngoba abanye bathi lolu daba liyogcina liphelele kwenye indaba esingayazi-ke thina siwuMkhanyakude TV. Ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucindezela usubscribe, ucinze nebhele ukuze uzothola amavidiyo ethu ngaso sonke isikhathi masiphosta ividiyo entsha.